manis dari tulang dak Kahutagaluh. Bunyi di hati-hati. Sai hupasidi alai mani akate ate nungatung bagas holong ni rohaki si hohi sobong butao lam dao mana di koko lam gada si tao roki Batax Band. Tepuk tangannya dong, Amang Inang semua yang ada di Studio 3 Jatibudi. Lau pa si di koko